Амма улууһун Болугур нэһилиэгин Туллукчаана оҕону сайыннарар киинэ аан бастаан 1990 сыллаах арыллыбыта. Күн бүгүҥҥэ диэри уһуйаан оҕо билэр-көрөр дьоҕурун сайыннарыыга көдьүүстээхтик үлэлиир. Ойор күннээх оҕо саас хас биирдии киһиэхэ дьоллоох түгэннэри бэлэхтээн, умнуллубат кэрэ дьикти кэмнэри тосхойон хайаан даҕаны барыбытыгар ыалдьыттаан ааһар. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин Туллукчаана оҕону сайыннарар киин оҕо бары өттүнэн сайдыылаах буола улаатарыгар айымньылаахтык үлэлииргэ дьулуһар. Биһиги нэһилиэккэ детсад боппуруоһа үрдээх уустук балаһыанньалаах, оҕобут элбэх, эдэр ыаллар элбэхтэр. Ону туруорсан-туруорсан дьэ быйыл күһүҥҥэттэн биһиги нэһилиэккэ детсад дьэ тутуллар буолла, 75 миэстэлээх. Бу үөрүүлээх күн ыраахтан-чугастан араас сыллаах выпускниктар, үлэлээбит баспытааталлар, уһуйаан ветераннара ааспыты ахтыһа, инникини кэрэһилии, тоҕуоруһа муһуннулар. Хас биирдии оҕону бу сарсыардаттан төрөппүт баспытааталга аҕалан итэҕэйэн хааллара буоллаа дии. Ону кинилэр оҕоҕо ийэлии сыһыаннаахтык үлэлэригэр оттон бэриниилээх дьоннор диэммин ааҕабын биһи баспытааталларбытын. Бу күн үбүлүөй чэрчитинэн Ньургуһун Куо кэрэ күрэҕэ ыытылынна. Күрэххэ нэһилиэктэртэн сэттэ уһуйаан иитээччилэрэ кэлэн көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. Иитээччи буолар наһаа ыарахан диэбэппин. Киһи оҕолорун, оҕолору бэйэн оҕолорун курдук көрөҕүн. Ол иһин уопсайынан оҕолору кытта уопсай тыл булсан, тэҥҥэ үллэһэн, бииргэ сырыттахха киһи ис-иһиттэн арыллан ийэ курдук санаан оҕолорго. Ити курдук Туллукчаана бу сыллар устата оҕону иитиигэ ураты суоллаах-иистээх, оҕону кэрэнэн иитэр, кэрэҕэ сыһыарар аналлаах, дьоһун ситиһиилэрдээх үлэлээн-хамсаан кэллэ. Ирина Гольдерова, Михаил Умшанов, Саха телевидениета, Амма.